themba lobo uzophinde uthini uhlume. Haleluya. Amen. So uyesu Kristu ngeqasa awulawayo babecinga bababulala into engasoze iphinde phakathi. Amen. Amen. Nawo ngeqasa babona basebuhambe baqoma soze aphinda kaphela ithemba. Haleluya. Amen. But ke ngoku wafakwa emhlabeni. Amen. Ukufaka kwakhe emhlabeni okanye emhlabeni kukho laa nto ithi igatya lawo lingapheli. That means as much as umzimba wakho ukhona igatya lakhe malingapheli. As much as ingcwaba lakhe likhona igatya lakhe alikapheli. As much as igama lakhe likhona igatya lakhe alikapheli. As much as kuthiwa nangu lephaya igatya lakhe litheni alikapheli. As long as wena usekuthiwa uba ngumtata umntambo igatya lakhe litheni alikapheli. As long as kuthiwa ungumambhele umamdingane igatya lakhe litheni alikapheli. Noma lento oyifunayo ungayifumana as long as igatya lakhe likhona uthini uzayifumana. Amen. Amen. Ngokuba kukho ithemba emthini nokuthi wathini wagawulwa. Amen. Amen. So xa ufika phezu ngamambhele ufunde yonke. Amen. Amen. Ngoba ithi pha kuverse 9 ngevumba lamanzi wodubula yantoni ngevumba lamanzi akho lithi uba umthatha amanzi uyolicacisela njengezityalo. Amen. Kuni ngantoni ngevumba lamanzi. Amen. Amen. NjengoLazaro uLazaro zange uthathe ezanto zobhirha apha ajonge akacezele esifubeni weva nje izwi likaYesu wathi waphakama iziyonda ngevumba nje lamanzi. Haleluya. Amen. Laa mntu ophinde uthini uphinde uvumba kwakhona ithi wenze amasebe ngesithodlana. Isithodlana ngumntu nje omncinci. Amen. Amen. Haleluya. Amen. So uphinde uhlume laa mntu uphinde ube ngumthi omntomncinci. Haleluya. Amen. So if ever ukhona umuntu osekhona efemelini yakho noba ingathi ifemeli yaphela nalaa mntu izawuvuma. Amen. Amen. Noba ingathi umzi yawa iba kusekhona isithelo esishiyekileyo laa mzothini uzawuphinde ngokheke. Amen.